Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrá yarvtø̀ taq vrá Daniel dø vjú rø tnì wa we kà goí mòngkà svng yv̀nglv́m wàí. Daniel 2 tut 7 ciq kèní 8 ciq taq wedá ngí Daniel nø ang chø̀m svng vtv́ng nø ang rø̀mnvng pèla Hanania, Mishael nvng Azaria maq kaq yadang dvtáòe. Wervtnø Daniel nvng ang rø̀mnvng rì nø dvgá Babelon gvcvt paqzí vdè rì nvng tiqdø màshvmv́nglv́m shvrvng màrálshì we vmáshaq kà yalòng dang muqlàng taqlap gvray kèní mvrézā we jejú lúnlv́m rvt angmaq røtshìe. Vnvm vchvng rìé, mòngkà yaciq ní taq Daniel vjú røt we taq rvtø̀ lushì we, vjú røtlv́m shvrà gvlshì we nvng vjú røtlv́m mvtú mvdø̀ng tiqdang mvtúò nø vjú røt we yv́ngshìe. Vrá nø angò rø̀mnvng rìò tiqnøt vráshì nø gvray kaq vjú røt we yv́ng lúnshìe. Tiq rvtø̀ lushì rà we. Vnvm vchvng rìé, dènila nøngmaqí sháì we vzúyaq dvzømcè wáshì rì kadv́ngte màtā lòng nøngmaqí sháìe. Daniel 6 tut 10 ciq taq Daniel nø tiqni taq vshø̀m poq vjú røtne wae. Gvray nvng ang vdè dvhø̀ taq shø̀ngshang rvtø̀ lushì nø vjú røt we bv̀nlì wà yà ngì. Chø̀m mvdv̀m dǿng taq rvtø̀ lushì nø nànnàn vjú røtne wa nø mòngkà weciq taq dvta nòe. Ang vdè lvpat taq màjé dø cv̀n yà ngà we bv̀nlì tiq lòng íe. Dènila vzúyaq bv̀nlì wa vsvng rì gø màtā we íe. Daniel gø wedøni wunjí koqkv́m shvnvng yv́ng vl we wunjí wáshì nø bv̀nlì gvzà màtā yv̀ng. Inìgø ang vdè nø gvray kaq mvlíng mvposhì dø rvtø̀ lushì nø vjú røt we bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì. Wervtnø nøngmaq rvcv́ngcèrì gø Daniel dø rvtø̀ lushì nø vjú røt ràe. Vní vjú røtlv́m shvrà vdá ràe. Vnvm vchvng rìé, Daniel nø vwvt bv́ngkà rì nø Yerusalem lap svng vpo we ang chø̀m rvgùng dǿng wa nø dvta nòe. Wervt Daniel nø vjú røtlv́m shvrà vdáshaq íe. Vsvng tiqmaq shø̀ne vjú røtshì we nø kayv́ng kèní gø røtshì dv̀ng íe. Tvrà yv́ng gø, bv̀nlì yv́ng gø, dvgá dø kayv́ng kazàng gø røtshì dv̀ng íe wae. Kayv́ng kèní èrø tnò nìgø gvrayí nø táòe. Inìgø gvray nvng vdè toqtiplv́m shvrà nàdá lòng nø té shvlae. Gvray nvng vtoq vtip nø vjú røtshì we shvrà shø̀ngshang nàdá lòng té wa vdu vbóng we íe. Danielò lvpat yv́ngkí shá lúnshìe. Vshø̀m mvdø̀ng tiqdang svng mvtu nø vjú røt ràe. Vnvm vchvng rìé, Daniel maq nø mvtú màdá vjú røt we mø̀í, Babelon gvcvt paqzí vdè rì nvng tiqdǿ màmv́nglv́m shvrvng màrálshì we vmáshaq kà shá lúnlv́m wa we mvtú taq angò rvmnvng pèla svng gø dvtá dá ngí gvray kaq vjú røt we íe. Ràvm we mvtú taq vdè rvmnvng rì nvng tiq nøt shvráshì nø vjú røt ràe. Nøt vrá we mvtú taq gvray wv́mshìe. Yadø ku taq Daniel nø vjú røt dvzaqshì rvt gvrayí vtv́n we lún yà ngà. Daniel rvt Babelon móng taq gvray dvgùng bung yà ngì. Ang mvtú tiqdang mvtu nø Daniel vjú røt rvt gvrayí vtv́n we dvbvng we lún yà ngà. Gvrayí vtv́n we lúnlv́m rvt Daniel dø tiq rvtù lushì nø vjú røt ràe. Vní vjú røtlv́m shvrà tiqzàng dvdushì nø vjú røt ràe. Vshø̀m mvtú tiqdang mvdø̀ng mvtu nø vjú røt ràe. Yadø èrøt kvt gvrayí nàtv́n daqe. Wervt vnvm vchvng rìé, nøngmaq shvngbe nø Daniel dø yadv́ng dang dvgǿshì nø vjú røt dvzaqshìlv́m wàí. Dènila téwa vchaknge COVID-19 wa we zø̀nlì zø̀nlv́m rvt Daniel dø vjú røt nì. Shvngbeí gvray mòngzø̀l we jejú leq lúnnøng pàmvrà.